Hola amiguitos, qué alegría estar aquí con ustedes una vez más. ¿Cómo están esta noche? ¿Qué tal estuvo su día? ¿Fueron a la escuela o jugaron en casa? A lo mejor aprendieron algo nuevo o tuvieron una gran aventura. Hoy quiero compartirles una historia muy especial. Es sobre 3 amigos que vivían en el bosque y que, como tú y yo, estaban descubriendo sus talentos. Pero ¿sabes qué? Uno de ellos se sentía triste porque pensaba que no tenía ningún don especial. ¿Alguna vez te has sentido así? Bueno, no te preocupes porque esta historia nos enseña que Dios nos ha dado a todos un talento único, aunque a veces nos tome tiempo descubrirlo. Así que ponte cómodo, relájate y prepárate para un cuento lleno de aventuras y enseñanzas, y sobre todo mucho amor. Vamos a comenzar. El cuento que te traigo hoy se llama Los 3 amigos del bosque. En un rincón del bosque, rodeado de montañas y un río que brillaba como cristal, vivían 3 grandes amigos. Tito, un castor de dientes fuertes y hábiles. Luna, una cierva de patas ligeras y corazón valiente. Y Pipo, un pequeño erizo que pasaba mucho tiempo pensando en silencio. El bosque era un lugar hermoso, con mucha vida. En la mañana los rayos del sol iluminaban los claros donde los ciervos pastaban. Las aves llenaban el aire con sus cantos y los conejos saltaban entre los arbustos. Por la noche la luna se reflejaba en el río y el croar de las ranas creaba una suave melodía. Aunque el bosque era un hogar hermoso para todos, Pipo no podía evitar sentirse un poco perdido. Mientras Tito el castor y Luna la cierva estaban siempre ocupados con sus tareas, Pipo el erizo solía quedarse atrás, observándolos. Tito construía represas que ayudaban a almacenar agua para todos los animales. Luna, con su velocidad y elegancia, guiaba a los animales a través de senderos seguros. Pero Pipo, él no sabía qué hacer. Una tarde, mientras sus amigos trabajaban, Pipo se sentó bajo un árbol grande y suspiró profundamente. ¿Por qué Dios no me dio un talento especial?, se preguntó en voz baja. Quiero hacer algo importante, algo que pueda ofrecerle a él y a mis amigos. Al día siguiente, Tito propuso una idea. Amigos, ¿qué les parece si exploramos más allá del bosque? Tal vez descubramos algo nuevo y aprendamos más sobre nosotros mismos. Luna saltó emocionada. Me parece genial. Será una gran aventura. Pipo asintió tímidamente, esperando que este viaje le diera alguna respuesta sobre su lugar en el mundo. El grupo comenzó su travesía al amanecer, cruzando el río donde Tito había construido una de sus represas. Atravesaron claros llenos de flores silvestres y llegaron a una parte del bosque que nunca habían explorado antes. El aire era fresco y el canto de los pájaros se escuchaba como un coro celestial. A lo largo del camino, cada amigo mostraba sus habilidades. Tito recogía ramas y piedras que podrían ser útiles, mientras que Luna exploraba los senderos más complicados, asegurándose de que estuvieran a salvo. Pipo, aunque intentaba ayudar, sentía que no contribuía lo suficiente. Quizás no debía haber venido, pensó mientras sus pequeños pasos crujían entre las hojas secas. Cuando llegaron a un barranco,
encontraron un enorme árbol caído que bloqueaba el camino. Sus raíces eran gruesas y el tronco parecía inamovible. ¿Y ahora qué hacemos?, preguntó Luna preocupada. Tito intentó mover las ramas más pequeñas con sus fuertes dientes, pero el árbol era demasiado grande. Luna trató de saltar para buscar ayuda al otro lado, pero el tronco era muy alto y resbaladizo. Pipo miraba la escena con el corazón acelerado. Sabía que debía hacer algo, pero no sabía qué. Dios, ayúdame a encontrar una manera de ser útil, oró en silencio. De repente recordó algo que su mamá le había dicho cuando era pequeño. Hijito, Dios nos dio lo que necesitamos para ayudar, incluso si no lo vemos de inmediato. Pipo se acercó al árbol y usó sus espinas para despejar ramas más delgadas que obstaculizaban el movimiento. Poco a poco el espacio comenzó a abrirse. Tito y Luna, sorprendidos, se unieron al esfuerzo y juntos lograron despejar el camino. ¡Lo logramos! ¡Gracias a ti, Pipo!, exclamó Luna con una gran sonrisa. Pero Pipo aún tenía dudas. Solo ayudé un poco. Aún no creo que tenga un talento especial. Esa noche acamparon en un claro lleno de luciérnagas, mientras el fuego crepitaba suavemente. Tito y Luna se sentaron junto a Pipo. «Amigo», dijo Tito, ¿no te das cuenta de lo que hiciste hoy? Usaste lo que Dios te dio para resolver un problema que parecía imposible. Tus espinas no son solo una característica, son un regalo. Y no solo eso, añadió Luna, siempre estás pensando en cómo ayudar a los demás. Ese corazón generoso es un don precioso. La Biblia dice: cada uno debe usar el don que ha recibido para servir a los demás. Primera de Pedro 4:10. Tú haces eso, Pipo, aunque no lo notes. Por primera vez, Pipo sintió que sus amigos lo veían de una manera diferente. Entendió que aunque no fuera tan evidente como construir o correr rápido, su habilidad para resolver problemas y su disposición para ayudar eran dones especiales que podía ofrecer a Dios y a los demás. Cuando regresaron al bosque, Pipo ya no se sentía perdido. Había aprendido que Dios da talentos únicos a cada uno de nosotros y que al usarlos con amor podemos hacer grandes cosas. Amiguitos, ¿alguna vez se han sentido como Pipo? ¿Han pensado que no tienen algo especial que ofrecer? Pues recuerden esto, Dios les ha dado un don único y cuando lo descubran podrán usarlos para ayudar a los demás y honrar a nuestro Creador. Queridos niños, este cuento nos enseña que todos tenemos talentos, aunque a veces no los veamos de inmediato, como dice la Biblia. Todo lo que hagan, háganlo de corazón, como para el Señor y no para los hombres. Colosenses 3:23. Dios nos ha dado dones especiales y cuando los usamos con amor, honramos su nombre. Ahora, niños, cierren sus ojitos y piensen en algo que les haga feliz. Tal vez allí está el don especial. Que tengan dulces sueños y no se pierdan el próximo cuento lleno de aventuras y enseñanzas. Hasta pronto, amiguitos.